ba ba geshu gore ba tekenu ba tla ba thushe malapa a motlembebele a batho ba ba tshokolelang ba pallang ke go ka reka ditaelo kapa go ya ngakeng gore ngaka e tle e bereke motse ka re banna ba geshu ke a le kgopela ebile ke a le rapela tsoga moneleng le tlogeng ka malapeng le tšee go ditaelo le ye go thuša batho banna ba gesho ba tlogile ba nkwele ba tlile ba fitlhile mo ka romantate malefo ka re ke kgopela mpolelele le ba ka kua gae gore ba bitše setšhaba ba botše setšhaba sa ka borena gore banna ba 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 tlhole ba ba berekele metsi ke a le dumediša ba go tswa kgole le kgauso bangaka le bomagolo ke a le dumediša go lela mno ke ngaka phayane go tswa kwa lefatsheng la kgobo kwana ke rena ba romileng mo tlileng pebile re tle re thuše setšhaba sa mo ke tlo thoma ka tša mo ga kgaphola kgaphola ka bile ka tshola ditaola ka ba botsa ka mokgwe ba botsang ka ona ka re tloa ka ntle re go lebelela mara re rapela modimo gore re fente e le gore ya bonagala e seng gore re nore mobu se utlwele mo le mo e re kene ba mobu fela mara ka nnete ka bile le tshepo ba tsamaya le nna ka gaša ka ba gape ka epolola ke ba mathomo ba ga kgaphola le mone kgaphola ga dira taba tse mogalao e re mmone o berekile ba go bone mo lebeletše o berekile gabotse o tsene mona ga ša a epolola amile a dintšha a re lo tse tla difa moroka ke ena pe gore botsa dipolo o kgotsofetse ke kgotsofetse ka kudu ka baka la gore le dilo ba no re bolela gampe mo tlempeng ke le dumedišeng wa o bolelang mo ke Matsheke go tswa lefase la Tlempebele mo Tlempebele re ile ra bitša Dr. Mremi Dr. Mremi o ile a re fa bašomišane ka ena nna ka gae go tlile Dr. Phayane tseneng ka gae ga gage o rile mmereko o mo botse kudu o tsene a re epolela tše ba di epetšego tšona be le mapotelo le tše dingwenyana gomme awa nna re a leboga ene le bile le boroko re a robala mapotelo a ntšhitše mo gare ga kgoro go ya kgoneng ba epetše a fitlha epolla a re a tsebe mapotelo ao e rena gomme re a leboga go go tse prof re tsena ka mogalabo ke part of committee lena so re fitlhile kwa ra gaša after go gaša ka motsa re tloa ka ntle re o lebelela a fihla gating o epolotše dilo tše ding tše pedi so dilo tše pedi tšeo ke no se tsebe renago ke be le and then after mo godimo ga mohlare mo go bona le mmankgaganyane le tšhita dingaka dilo tše ya ke tsebe di kwana nna so ka mahlatse ra kgone bolaya mankgaganyano ya re tšhabele tšhita dingaka so ga ke tsena ka gae the following day wa mphone ene gore gape ke makaša ke kgogoši ke thoma go phasamiša ke ela e lebeletšeng kwana e kgogoela apešile eno ba tletšeng e dietše e le gore nna ka di tloela lapele ke swara mogala gore ke monape mo gona le tabašile ke kgopela gore e dieng gore ne e sware o iše ka gae ke sa lebeletše e ya thoma e huileng e ya thoma ke sa re ke lebeletše ela gape ke hwetša e nngwe gape ka mogare ga tšheka se ka mo ke a tshadi e leleng ka mo ke hwetša e hwile bile e na le lee ka morago ka mo ke rata go lemoša batho ka taba bokotsi ba go thekga motse gore motse a go nyaka o ne o tsena o ne o bereka motse o sa o phekolela pele cause dilo tše ka magae ka mo lapeng ga re tsena dikotsi ga o le sebaka di kgona go loma di kgona go batša o kgone o bajwa so go nyaka gore ga o ya ka lapeng pele o tšholele ditaola o cheke o tšee mankgonyane o cheke mo baepetseng gona o kgone o thuša baka gae cause o kgone bereka lapa ifa ga go epolola go no tshwanela go sa dia selo ene malapa ga a swana mang a ba kgone o epela mang a ba epele mara ma ba epetseng gona go bona go epetswe e epolole nto e botse morago mo e tswang gona so go ka bone gore motho pele a bereka lapa a laole lapa pele a tšee mankgonyane a epolole mo go epetseng gona o tlo kgone gore batho ba ka lapeng ba kgone go kry-a khutse ba kry-a bophelo nna ke nna Mamadiša leboga Madiša mo Tlempebele re ile ra kwana re le community go bitša Ngaka Mremi o ile a tla re thuša before a tla tlo bina o ile a re romela mašole a gage a ile a tla tsena ka gare ga malapa a rena ba re phekola ba ile gore phekola ba fetša ba tsena ba tlhatlha mo jarateng ba tsamaya ba epa nna ka moga ka ba epile mo gating ba khumane le botlelo la
Fanta le temile ka dithapo tse khubidu le tse tala and then ka mogare ba faketse meriri ba tshetse le metsi le botlelo le magageshu le le grade gate all right le botlelo le ya le tseba gore le epetse ke ma a re le tsebe nna mo le khwetsa go ba ke plus nona ka lo khwetsa le mo teti ba le phitile mo teti ya le botlelo le na le moloko mogolo ka mogare ke yone la be ke bolela ke re bana ba lena le tlo ba dumela tumo tse botse ga di tlo ba gona le tlo rapela le ka se arabiwa gobane dira di gonne go tla go tswalla ka lapeng la bolena ba be ba bua ba epela ba hlola le dikerese tšhedi tsona ba di tlema ba di bia ka gae le thušagile ge ntho e tswile medisa ntho e santse le bereke ya motho a rile ntho re mmone ka gore o senya kereke maile re tla tšhaba go apara metlamo le go rapela ka dikerese ka re šedi ba ditlema ba di tšhela metsi ane metsi a re tsebo re a tlhapišitše bomang so ke moleko mogolo o leng gona ka mosantse re o lokolle ge lefetse o lokolla le o bušetse morago ande ge o ka le lebelela lebotlelo le ka mogare le a bontšha gore go le nto ngwe e leng gona lebelela ka mogare ka mo go a bontšha gore go le selo le meriri ya batho ka ke meriri ka mara ga botse ba nnatleng bebele le go potšiwapa go le saetše ka mo ba bang ke ga mma go bua ba mfounetse go le foro ba re ba tsogile ba kry-a masepa o ka re ke a motho so ra tlo bua re ba tlokile efe ba gone mo gausi le nka gape ba ka batamo ka mogala o berekile ga botse ka morago wa tla makala ke suela motho tshitseng le mo mo swara makala tane mantla wa išitše ka e kuku ka mola gae be re sa robale bošego be go ketima dilo mo godimo mare gone jale re a robala le khudu re humane maabane khudu mola ngaka iša a berekang ka mola maabane re humane khudu ande le boroko gone jale re nabo ka gore lo tsela di be di sepela ka godimo ga ntlo a di sa le gona ke re ke a moleboga a se ka ba a thusitše rena fela modimo a le badimo ba gabo ba mo okeletše a tsamaya a thuša le ba bang ka ntle nna ke ile ka re fitlha mo dileng bebele ke tsene ka motseng wa ga Madiša ke kry-ile ka ga Madiša ke ile ka re ke fitlha ka tšola dipheko ka kry-ile ka ga Madiša gone boroko ka phekola ka ba botša tše ne di le gona mo ditaoleng and then ka re go fetša go ba phekola ka tšwela ka ntle ka bereka motse ke ile ka re ke le busy ka mo ntle ka mo ke sepela ka Mankgonyane Mankgonyane wa nkiša gateng ka kry-a tše e leng gore di epetšwe tše e leng gore ne di ba paleliša go ba le tšwelopelo ka mo malapeng ra dintšha ka bereka so ka mo ga Madiša ne ba sa robale le kwano be se gona so mara ka re go bereka ba robala ebile le tšebedella ka godimo masenke a di salla and then le kwano e ba gona nna ke nna Monica Ramoshai ke modudi wa mo Tlempebele nna ka lapella ka ba rile go ba nthuša ke thuše ke ntate Mabogwane o ile wa tswa khudu ka letšatši lona leo ba berekileng ka lona go tswile khudu ka lapella ka go tlogeng tšatši leo ke robala boroko ba go se lekane le sebebile le go šia ga ke tswa ke ya selo be re tlhoka khutlo wa tseba ka godimo ga masenke a dintlo tša rena go be go kwagala dilo di tsamaya ka mo godimo ga masenke a rena gore go direga dilo tše dingwe tše di strange batho ba rile go tla re robala boroko bo bongwe ba go se lekane le selo kore le mabating ke re ka bula re robala ba bolela mo ke ngaka Mabogwane go tswa kua lefaseng la Keremo ke rena baromiwa ba ngaka Moremi Professor Moremi ke rena ba re romilwego ke Professor Moremi go tla mo lefaseng la Tlempebele re rile ge re fihla mo lefaseng la Tlempebele ra gorogela ka mo Mošate go tloga ka mo Mošate re filwe poleke e re ka dulang ka ga yona a Mma Ramoshai go ne le poleke ba re ke ga Ramoshai ka bua ka mo be re dula ka gona
ke ka mo e leng gore re ile ra re ge re fitlha re gorogela ka tua mme a re amogela fela ra re ge re fitlha ka mo phekola ka mo thuša ka mola ga ramošai mme ola go be go le boima re sa go sene boroko a sa robale fela ra re ge re fetša go mo thuša re bereka ka mola re epolola tše re di epolotšego ka mola re bereka wa tšwelela khudu ka lona tšatši leo re berekileng ka lona o be a tshwenya ke khudu e be e tiphitlhile ka mogare ga motse fela ya tšwelela molaleng morago ga gore re bereke mme maramošai o hwetša boroko letšatšing la go nodua le wa re leboga le nna ke a mo leboga ebile ke be ke lebogele professor Mremi ke yena a lekileng go ka re emiša gore re kgone go tseba gore re dingaka re a teteboga ebile ra mo leboga le yena ke yena re rileng gore re tshepe gore re dingaka letšatšing la lekgono nna ge ke eta ke leso ke motho e leng gore nako e ntšhi ke bereka ka bana ba gowa ba ba go tshwenya ke gowa ke bereka ka bolwetši jwa gowa ke alafa bana ba gowa